Gara poetica cantata in sedilo su 27 di Driulas del suo milenio del barantotto da poetas improvvisadores Ramon Nubirasa, Barore Ducone e Pepe Sozzo in sua occasione di questa avvesta di sottata di Santo Austino Tema Atene, Roma, Gesusalemme Ducconi, Atene, Piras, Roma, Sozzo, Gesusalemme Sozzo Ecco il suo primo tema che è arrivato e che è solo successato Dopo una parte o una sorteggiata, altri con il suo scritto l'hanno finito Del suo biglietto che ha legato, sono in questa storia a cantare obbligato Devo non esco, sicché su infattina, capo a Gesusalemme in Palestina Piras Se ha Gesusalemme in Palestina, bisogna giocare sui miei In noi Cristo sabito una die, deosa capitale e appolatina E' sterra ona e caddato a mie, in noi abita sa legge divina Che esprodebile spala al grae soma, che a me è stoccato da cantare a Roma Tucconi Soll'eggi tu è quasi un'oriente, ma esso è scrittura che proteggete Che leggine un uomine vivente, che al chivizi usou si correggete Che l'icuno chi ha da tenne mente, si in caso osserva tutto su chi leggete Massimo si leggete e comprende bene, che a me è stoccato da cantare a tenne Soggio Sa Palestina è un'istrinta regione Neda buru, sa terra cananea Uemira sa zente europea, una gloria, vera intenzione De fronte a una manna estensione, essa gulla de sa razza ebrea De gustos patriarcal vera mama E il giusta religione, onore e fama Piras Terra e Sione Che terra e Atena Che Roma, non mi pare, terra eia Da esa zona nostra vorrà via Deo la considero, est una pena Deo difenno a Roma, terra mia Ma voi il difenite se, terra anzena Deo si potto a mi assisti deo Giamorzo di fenninne lo come eu Tucconi A tenne re e sanzenu non è il male Solo sa veritate che riduzza Però intanto avverto in generale Ammi scusare se il baglio in sa musza Fa e denne de una capitale Totta sa nazione besti inclusa E toccata su chisischiti chisilgiarete Per osa veritate chisinarete Sud Con beni di chi cosa giusta combatte Giaga sa terra tu al fatto avviso E chisa giusta regione ti tratte Deo appo su giardino in paradiso Su giardino de deuso est in seu frate Chia luvagheri nie ha deciso I miei abbia cosa di Adamo E fizzo il semo stotto e cusuramo Piras Ammito che ha sposto a Eva e Adamo In cusso paradiso esse pieno Magristo il giamato nazareno Già l'ischisi che non fidi omine ramo Gai non conto ad omine terreno E ho frate appartenete ad Abramo Tu esa palestina sia sconnotto Come uno che erza sa mi sa si adotto Tucconi Noi schisi che sta attene civile Castalento su singulares onorese Esa naschida che al fatto umile Sosillustrel dei miei abitadores I miei esso tempus e abrile Che mostran su tesoro e sosfiorese E ha su male e su tempo il futuro E ha creato luge e tanto iscuro Soggio No creo che il bagliato appono gramo Cadotto cus a parte e stacchisto Tutto canto es clericale ramo Non querzo marciare il nego tristo Ma se non querese rispiega Adamo No asadare nese a Gesù Cristo Che il naschido e morto in dunaruge Che fino a Roma tua ha dato luge Pias Hai cusso Cristoso derisi l'han propoltu Impare che il naschido inie Tu e che un umalo l'has accolto E fatto un nasa vendetta in dunatie Infatti da chi l'ha un appito l'has al molto Da chi l'ha al molto dato l'has a mie Tu e da inie che l'ha al bocca duvora E il Roma morto lo tenete ancora Tu come Cus trunaro d'essere euclate E bada inie d'ogni aderente A mie doccata de Grecia agate De l'upote trattare illustremente Ca degussa mamiglia A sottulatte Tutto sul resto e sul nostro occidente Inie naschi da essa civiltate In so seccolo Dessa antichetate Soggio Con sa porte non ti ponza spettino Chi la sa iata degussa spessones Capro morrere con pianto virzino Promesa al vado assalnaziones Sansone con duna barra di Aino Non ha morto degli otto il miliones Tra i cristiani sono fatto guerra E cantono apposto su ta terra Piras Tu esolo a savama e uccideos Tu è al morto a Fizzo e Maria Deo l'appo accolto in terra mia E l'appo vattu coronas e trofeoso Solamente sul barbaros ebreoso Sono i settenni annasche su Messia Non crene in Cristos e Nostra Signora E i su Messia li settano ancora Tu coni In questo bene Istan solo colmioso Ambitus a prima luca e primurizio Am fatto attene uno paradiso Acheoso ed ellenoso tutto unios Ed è oro due al bello rioso Chi essi in impese di uno geffiso In sa città De qui passano costantese Bagnenne cusso il nobile esabitantese Soggio Tu è bisese attaccato che pedra Cagliunna vattu istasa sabbisso E finza sa tua santa cattedra Con cui da idea tua cantalfisso U è eterna l'apposto in zensedra Cagantas a santo pedro crocifisso In cusso tempo sovvisti un udiaulo Bocchis a pedro E istestas a paulo Piras E osservate tutto su decoro Chi santo pedro in Roma ad appitu Gli hanno una cresia istituitu Per onorare sa memoria in soro Santo pedro isculzu nel bennitu E ho esiù che santa l'oldeoro Ecco di Roma su meu coro gratto Tu è manco e perde e ne li ha il fatto Tucconi Su luogu di Atene e attantos importoso Totto vi vidi des su luogu meu Cittatete tanto il granel mortoso E un porto centrale a Dedeu Sapunta Atene del suo granel sportoso E il suo porto del suo cristianesimo in treu A tempus uniamo il suo talentoso Dese edizione del suo scumannamento Soggu Come un'ara sa chiede ne scoro gratto C'ha il fatto salbottas assusanto E t'innevo del dare cussuanto A da chi prima se il bistato ingratto E i come un nasso coro adatto Prima dal morto e poi la spianto Al fatto in vita provare ogni male E poi morto l'asa fatto immortale Piras Deo appo suddanno riparato Proitte in un altare l'appo accolto E l'appo una grese edificato Con dun'opera appida a un udorto Ma due a Cristo so l'asa morto E poi dinnesese il menticato Osserva itti spezia e carattere Sudeus tou lo adoranattere Tucconi Progusto attene solica in comuno Attaccato sisuno indogni vena Prodidare numenese di ognuno Ornamente in forma mena Distinto sisuno vortel denettuno Devunnare coloni asate nempena Attene labintus patrimonio Sacittate cecrop perituonio Suzu Non nerzas che il distrutta sa pianta Chiso Cristo sonora a terra anzena Ma una terra e valori piena Chino dada sa terra dottuganta Bannei finalmente a Sant'Elena Inie abitus a rughe santa E traccia sa via in su camino Dare forza su grande Costantino Piras Tu esese sa terra più meschina Ed esa civiltà è sempre strana Assa maledizione più sovrana Che da abbettato sa limba divina Noi schisi chisacresia e palestina Dipenne da eseclesia romana E deo a palestina si bejanno Calapo vatta deo bigumanno Tucconi Atenesi chiesti stella pura Che ad ogni civiltà ti ha dato via Ad un utempio di grande pittura Esa rettorica bella poesia A monumento da gran scultura Esi scola essa filosofia Insarte dessa cultura non la colasa E stissa sa mastra essa scolasa Sozzo Custu certu sa zente li schiatotta Uessa traccia sa prima pianta Pensa ene annaria su colgotta Si b'interessana in manera adanta L'ha fatto in dunubunzo e terra santa Tu esa religione la sconnotta Si li schierana de governo su diploma Sa terra santa non la jana a Roma Pira Cristos a sa morte incrudelida A provados a morte e passione In meso e so ladrone sconsumida Tanto l'ana vostro in unione Esa grazia e Roma ne bennida Incudda e bessa maledizione Annarre bene a subopulo ebreu Ipocrita malvagio e coroveu Tocconi Tutto a tene Esa vunna menta mea Che il des occidente sempre premia A Bertulansi scola Esa odissea El des olimpusa Gran nevastemia Inie Esa gennasio Esa licea Paris cunsi scola Esa accademia Istruzione E visica e morale E stotto a tene Esa fondamentale Sozzo Esisti su culto cristiano Cancella su peccato originale Fatuan sa vonte battesimale Chi converti su barbaro pagano Ebiana Aggiunto Sozzo e su sale Su primo Battizzato In su giordano A Christus Annunzienne in generale E promittinne Su una vita eternale Soggio Esisti su culto cristiano Cancella su peccato originale Fatuan sa vonte battesimale Chi converti su barbaro pagano Ebiana Aggiunto Sozzo e su sale Su primo Abbattizzato In su giordano A Christus Annunzienne in generale E promittinne Una vita eternale Piras Su battista Pregato in carrela A intenne Sostuos paesanos Con duno attu Simbolico Salmanoso Publicanos E zente De Israela Abitante Il vicino Se lontanoso Con suo sagrato Bozzo E saganela Ma in Roma Nasche Doni teoria Di ogni legge E alta maestria Tucconi Custa cittate Dei uomini El sovrana Nea civiltate Edulchelidu E tot un pari A sa zenti Spartana Sos accordato Soana Istituitu Sordine In soro Interno Cimentana Nocchi Dracone Che sia Abessidu Sa zente Dai prima Sinabizzata E faginne Un pari Colonizzata Sozo De su Giordano In so sispicio Al netto Gioanne Che cancella Su peccato Ne zamuna Totus Il difetto Poidue Da isso Ha scoppiato Ma il mezzo Su Chi l'ha pastolerato Procleare Totus O sconcettos Procancellare Su peccato Originale No bichere Ne pibere Ne sale Piraz Su sale Granare Sapienza Saluga Il dono E se spirito Santo Tu Eruzzo Aspago Conoschenzia No podias Comprende Tutto canto Fina Sa religione Sto In scienza Delogare Varina Su nuvanto Sa via Si schierala D'abberto Dai bramato Teologo Sofferto Tuconi Atene Chi soldotto Solan Connotta Chi è A fama E buona Memoria Canno Ha creschito Usa potente Flotta Annata E colonizzata Un'istoria Sa costa E s'Africa Giratutotta Dess'Italia Dess'Asia E perentoria E ad abberto In suo territorio Issa si scola E su Dredentorio Sozzo Non importa Ad attidare Cos'uanto Chi si attenne Da superiorese Chi ne ha posto A mannose minorese Ma deve Scomprendersi Impianto Illuminados Di spirito Santo Partimparisi Con Sospiscatorese Ecco Dessa religione Sa semenza Si no Ancora Vesti Stato Senza Piras Sa religione Ha pregato Deu Cabroite Viddeus In persone Da voi Gusta Grande Religione Ha posto Fondamento In locumeu Cabessu Divino Campione Chi manna Luge Assuniversi Intreu Ogenne Da esosocio Satracoma Ma si Spirituale Vidderoma Tuconi Da chi ha crescido Sa santa Famiglia Bene Sittalia Vosta Infunamento Ma han Funnado Ancora Marsilia Città De Forte Porto De Alento E Siracusa Vattuan In Sicilia Chi Dan Tuo Onore In Santigo Attento E Taranto In Sugalcanzo Han Costruido Un Sol Mastro Schinissa Abbattido Sozzo Ogen Arasa Che Albono Il Fundamento E Tim Padrone Il De Su Di Pinure E Sempre Esun Sul Mio Samento Sa Guida Che Ha Regnato In Te Nuesti Stato Vinamente Al Mosè Su Chi Ha Dato Su Scomandamento Poi Lata Esaltato De U Settotto Gai Sa Religione Amo Sconnotto Piraz Mosè Vito Un Statista Ebreo Che Adonorato Soscomandamento Che Nusun Arrivato Sallucumeo Istituito Anso Sette Sacramentos Roma Assasete Chi Abita Deu Innalzata Ne Nobile Stalentos Sa Limba Latina Bella E Sonora In Sa Liturgia Usana Ancora Tocone Atene Illuminato Assalnaziones Che Giughe In A Napoli Vatto A savunnaziones A Salerno Apostos Avostuma Fabricato Anso Antico Bascuma E A Fabricato Antico Crottone Su sacramento Ine Istituito Da Voi A Terra Dua L'Ambattito So Sassanta Legge Is Professa Scontinu Chia Sconsagrado E Giuta Trofeo De Palestina Su Primo Cammino Bi Su Vizio E Saltissimo Deo Mano Fì Romano Ne Latino E L'U Possedi Sud Rino Mio Ed Su Vizio E Deo Il Mianto Prodita In Terra Mia L'Aguanto Piras Si Consagra Su Pane Esu Inu Tutto Vunnatol De Person Il Mias Ammenta Dica Cristo So Il Divino E Can Ovvizio In Sacarena Iasa Bagna Alde Sambene Su Sout Rino Procurso Ammala Ittu Cus Avias A Isse L'Anavvato D'Ogno Oltraggio E Più Dessa Morte Su Disagio Tuconi Est In Debata Schibese Il Baccano Prodirito De Gussa Spessone Acostro E Il Ben Da In Manu E Lamenta Sadua Leggione E Istruido Anso Dempo Lontano Con Rettorica Spura S Istruziones E Con Tantos Teatros E Leggido Chidanta Vama T E Am Battido Sozo Non Mennatis A Bucca Su Veleno Annarre Su Giusto E O Vattis Fogo Prittes In Arada Cristo Nazareno Canto A Divino Est Indonilogo Ma Ma Pero Es S Me No Anzeno No Lopiga Il Gaia Disahogo El Babbo Ammie E Babbo Purattie Mades Comprendere Che Che Nascido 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 Nye Piras Nascido Nye Est Uno Gioco Ma Menta Chi Tue L'ha Stratto Casicristos El Fizzo Es Infinito Abitati Ndogni Parti Ndognilogo Ma O E Dio Appacces Nuvuv Prolodare Su Deus Bene Ittu Ed Roma Savvide Lata Incoro Tue L'almortu E Dero Doro Tucconi Savviu Bella Edottus Alcittatese Beni Saggerra E Leado Assospannoso Tanno Vicino A Mezzosedate Fidi Primal De Cristo Stantos Sannos Cada Sassua Albella Son Limpiatese E Sairopago Senza Ingannos E Dai Poi A De Fito Sighire Cada Abberto Sassalas Proingrandire Sozzo Se Essere Custa Terra Un Deserto Ho Mancare Su Luoco Dulfeo E O Lappo In Terra E Loco Me E In I Ogni Campo E Stabberto It Pensate Se Subvizzo E De U Già Che Corsa Parte Sia Discelto Sa Gulla Le Va La Terra Amica La Da Isse Collocada In Prima Prima Rica Piras Ma Cristo Il Beniteste Pro Benittenzia E Pro Soffrire Il Naschiduin Ie Ma Dessa Gloria Salta Residenzia Certamente Domannate Sammie Roma Gulla E Per It De Scenzia Cabrilla Anche Sole A Mesudie Ma No Kerzo Chi Su Chi La Lede E O Bramo Chi No Che Ten Sase Tocconi Sa Più Il Bella Città De Massiccia E Oso Cantenne Prodenne D'Invidia Issa Colonizzato A Saliccia E Nije Sa Banfila E Salitia A Tempus Passata Est In Cilicia Ed A Nije Vina Sa Samitia Populato A Totto Sacaria Oltrepassa D'Ancora A Psidia So Z Inije Gala So Vizio Deo Chi Predestinato Oeste De Su Velo A Sa Terra Mia Con Tanto Aneto Este Segnale Che No E Lo Coveu Gioanne Lucca Marco E Con Matteo Hanno Scritto Su Sacro Evangelio Nel Dessa Religione Propagandata Che A Tutto Su Munno L Sa Religione Vidi In Sud Errino Pon Innes Il Mentico In Cadena Assora Pora Berre Su Camino Pro La Salvare De Ogni Pena Dai Costanzo Cloro E Santelena Nasches Imperatore Costantino Che Santo E A Titturo E Vanto L'Imperatore E L'Adora Anche Santo Tucone Chi Ad A Berto A Prima Si Stradone A Sa Città De Giusta E Santa Dea Cus Esti Stata Sa Mia Nazione In I Nia Un Funnato A Eraclea An Incarnato Assura E Arsione Cuna Pollonia E Cune Lattea Ed Essa E S As At La Città Dese Comenta Mai No Bon Nammentate Se Su Da Chi Nia An A Precato Poi Assumun In Tre U E S Sa Oche Ma Da In I E Sa Prima Voche Chi Ha Tanta Al Bite Ha Scambiato O Esa Sede La Tene Di Noche Ma Non Disperde Su Loco Che Nato In I E Fatto A Su Prima Bitto Che Ha Su Loco Adatto Sul Sosito Piras Roma Esa Città De Laziale Chi Dene Capo In Sa Ruppe D'Arpea In I Attentus A Morte Fatale Cadè Tradimento Istada Errea E In I E E Il Nato In Se Poppea Su Grande Vizzo Un Universale Vizzo E Marte De Sudeus E Dessa Guerra Cus Il Nascido In Sa Mia Terra Tocconi A Tene Il Mama Di Ogni Saburgo E Had Dato Sul Natale Sassalone In Cus Sud Tempus Viduno Demiurgo Uno Galenu E Uno Gelon E Atteruno Giamato Licurgo E Socrates Illustre Campione So Sapiente Se Des Antichidade E Novella Sancora A E Gustetate